Malawi Brief. President Professor Sitepe Mutharika lero ndi tsiku limene iwo anabadwa, ndipo nthumwi yochokera mdziko la China inali ku nyumba yachifumu kuthandizira kusangalala tsiku limene anabadwa mtsogoleriyu. Zambiri mu nkhani madzulo pa MBC. Muzo pomwe amalandira mphatso komanso mafuno abwino pa tsiku lawo lobadwa kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko la China Xi Jinping. Zambiri mu ripoti ili la Mwayintu Modzi. President Mutharika wati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko la People's Republic of China Xi Jinping zampatsa ulemu komanso zaonetsa mafuno abwino ake kwa iye ngati mtsogoleri komanso dziko lonse la Malawi. Mtsogoleri wati amayamika kamba kathandizo lomwe dziko la China amapereka ku ntchito za maphunziro, zomangamanga, umoyo ndi chuma. Iwo ati sanayembekezere kuti President Xi awapatsa mphatso komanso awalembera kalata yapadera pa tsiku lawo lakubadwa. Mphatso yomwe President Xi wapereka ndi chithunzi cha President Mutharika ndipo anapereka ndi kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi, Lu Zu. Mawu ake Lu anati President Xi amalemekeza President Mutharika ndipo amakondwa ndi ubale wabwino omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi la China. Professor Sitepe Mutharika ndi mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi atasankhidwa mu mwezi wa Septemba chaka chatha pansi pa mfundo za ulamuliro ovomerezeka. Mwayintu Modzi, MBC Lilongwe. Pakadali pano mauthenga amafuno abwino akupitirira kuperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Sitepe Mutharika kuchokera kwa anthu osiyanasiyana mdziko muno pa tsiku lawo lobadwa. Zambiri mu ripoti ili. Lero pa 18 July zaka 86 zapitazo Professor Sitepe Mutharika mtsogoleri wa dziko lino anabadwa. Anthu osiyanasiyana akupereka mafuno abwino kwa mtsogoleri. Happy birthday to you, my professor, happy birthday to you. Wetu kwa sosira mafuno gambone a president wetu Professor Peter Mutharika kuti lero lisiku lyawo lyakupambana la birthday jawo kwa sosira yambononse kuti mwanjawo birthday jawo jiyende chenene. Atati tikuthokozani mwalicho za South Africa kumene tikanatha kufera konkuja koma mwalitenga kumene uja mwatifikisa kumalawi kwathu kuno kwathu mwatipasaso koyambira tikukunyadirani mukhaleni moyo watali atati. Mutharika ndi president ndi wosankhidwa ndi Mulungu. Ziluko zimene adachita DPP, msewo DPP, waterboard DPP, magetsi DPP, sekondari DPP, ndi anthu anga tonse amudzi muno tili ndi chisangalalo limodzi ndiwo bwana mmene alikumbukira tsiku lawo lobadwa. Onyadira kwambiri komanso olimbikisika chifukwa ndikuphunzira skulu imene mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi kapena kuti the president of this nation Malawi Professor Sitepe Mutharika anaphunzira panopo. Ndeno lero monga tsiku limene a president anabadwa kapena kuti birthday nafeso ndifo sanga nanu limozi a president. Ndeno ndanzangawa tingonyadira nanu limozi tingoti Happy birthday Mr. President. Professor Mutharika akondwera tsiku lake lobadwa kuti akwanitsa zaka 86 pomwe ali mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi. Iwo ndi mtsogoleri khayo wasankhidwa kawiri kuchokera kumbali yotsutsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino mu mbiri ya Malawi. Boma latsimikizira anthu mboma la Mzimba kudzipereka kwake kumaliza ntchito yomanga ndi kuyika phula msewu wa Embangweni, Edingeni, Engalaweni omwe wayima kwa pafupifupi chaka chimodzi chifukwa cha kusowa kwa ndalama. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Japi Muhango yanena izi lachisanu itayendera msewu omwe ndi wa makilomita pafupifupi 40 kuti iwone momwe zinthu zilili. George Nkandawire wafika ndi ripoti ili. Ntchito yomanga msewu yomwe ikulipiridwa ndi boma la Malawi yayima kwa pafupifupi chaka chimodzi tsopano chifukwa cha mavuto azachuma, ndipo anthu okhala mderali ati kuyimaku konongeratu msewu zomwe zapangitsa kuti galimoto ndi njinga za moto zisamadutsiretu. Poyendera msewu, nduna ya zamtengatenga ndi Japi Muhango atsimikizira anthu mboma la Mzimba kuti ntchito itsopano iyambiranso posachedwapa. Anthu akuno akhala kudandaula, MP akuno former vice president akhala kudandaula
komanso mafumu inkochama kusakhala kudandaula bora kuna kuti zasimikizire kuti ayi msadandaule msewu umene project imene ipitirira tiyana kuti tikufuna kuti msewu usapitirire muna contractor patatachoka kale koma chimene alili kuno chonera kuti msewu upitirira panopo tikufuna kuti atipatse ndalama kuti msewu umenewu ndi msewu wina pali msewu upita kuchoka pa mzarango upita ku Swazini makatuka chaku Mzimba Central uko paliso wina kuchoka pa Nambuma teno upita ku Nambuma komanso wina kuchoka pa Lilangwi kupita ku Patunu na Matunu kafika ku Machinga imene ni msewu folo imene idayambika pa Kanthawi yofunika kuti tipite ndipo tiimalize ndipo ndifuna ndasimbiza anthu osewa kusomene tiimaliza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale yemwe ali phungu wa nyumba ya malamulo wa derali akhumbo kachale ayamikira boma na President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chodzipereka kuyambanso ntchito yomanga msewu. Msewu umenewu nthawi ya mvulayi anthu tavutika kwambiri timalephera kuyenderana kuchoka ku Edingeni kupita ku Embangweni kuchoka ku Embangweni kubwera kuno. Koma lero kuti anduna abwera aonanso mmene msewu ulili atipasa chiyembekezo ndipo ndi chikhulupiriro kuti msewu umenewu tsopano ukonzedwa chifukwa iwo abwera ndi akadaulo wonse akunduna kwawo komanso ndi contractor yemwe alipo mpano ndife ndi chikhulupiriro kuti boma ilili litikonzera msewu umenewu. Mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Joe Rongwe wati ntchito yomanga msewu iyambiranso sabata amawa pomwe boma likhale lopereka ndalama ku contractor wa ntchitoyi. Contractor wasinza kuti kuyambira alolemba sabata amawa ayambiranso kugwira ntchitoyo akudikira kuti boma limpase ndalama zake. So anthu aku Mzimba anthu aku mbali kuno kwe Ngalaweni Etingeni Embangweni ayambikize kumona contractor coming back to site lolemba sabata amawa kuyambiranso ntchitozi. Msewu omwe ukukonzedwa ndi ndalama zokwana 96 billion kwacha ukumangidwa ndi kampani ya China Railway 20 ndipo ukuyembekezeka kumalizika miyezi 24. George Kandawire, MBC Mzimba. Msonkhano wokambirana za maphunziro oyamba a ana wa Africa Foundational Learning Exchange watha ndi pempho ku maiko a Africa kuti akhale ndi umwini ndi kutsogolera ntchito za maphunziro apoyamba a anawa komanso kuonetsetsa kuti akutha kuthandiza ntchitozo ndi ndalama zawo posadalira kwambiri mabungwe. Nduna ya maphunziro a Bright Msaka anena izi ku Lilongwe pamwambo otseka msonkhanowo omwe auchita kwa masiku atatu. Ansaka apempha atsogoleriwa kuti akhale olimbika poyika ndalama zokwanira ku maphunziro a ana apoyambawo poti ati ndi nsanamira ya chitukuko pa anawa. Beatrice Mwape wadza ndi zambiri. Pa msonkhano wokambirana za maphunziro oyambirira ana wa 2026 maiko a Africa agwirizana zolimbikitsa ubale wawo ndi adindo potukula maphunzirowa. Atsogoleriwa agwirizananso kuti maiko a Africa akhale patsogolo kuyendetsa ntchito zawo za maphunziro a ana oyambirirawa kudzipezera ndalama zogwirira ntchito zipawokha ndi kuonetsetsa kuti abwenzi owathandizira akutsata ndondomeko za maphunziro zomwe maikowa anakhazikitsa. Kuphatikizapo akuluakuluwa agwirizananso kuti maphunziro omwe akupereka maikowa adziyikanso luso la makono patsogolo ndi kuti pazikhala kusintha kwabwino kwa sukulu kwa ana kuchokera ku sukulu za mkombaphala kufika makalasi a primary oyambirira. Poyankhula pa mapeto a msonkhanowu nduna za maphunziro a Bright Msaka apempha maiko a Africa kuti alimbikitse kuthekera kwa aphunzitsi aonetsetse kuti akuyika njira za makono zophunzirira ndi kuti maphunziro oyambirira akufikira ana ambiri m'maiko mwawo. Ndunayi yapempha maikowa kuti aonetsetse kuti ali ndi umwini pa ntchitozi kuti abwenzi pa chitukuko azitsatira ndondomeko za maikowa osati kubweretsa zawo zomwe zikusemphana ndi zofuna za maikowa. Chachikulu tagwirizana kuti maiko onse ayike chidwi pa nkhani ya maphunziro akuyambirira standard 1 kuzafika standard 4. Tiyike chidwi pamenepa ndi chidwi chimenechi chioneka pa ndalama zimene tikuyika ku maphunziro a ana. Tionjezerenso aphunzitsi amene amaphunzitsa ku maklasi amenewa. Tifunika kuti tionjezere aphunzitsi kumusi kwa maklasi amenewa kuti anawa aziphunzitsidwa bwino. Kukhulupirira kwathu kwakuti ngati foundation sili bwino chimene chilichonse mutamange pamwamba pake pocheza gumuka simakhala chopanda mphamvu. Pofunika kuti ndithu
ma foundation ya skulu ikhale yokonzedwa bwino kuti anawa akamapita kusogoloko akhale ali oti atyakuka bwino. Mlembi wamkulu ku bungwe la Africa Development Education Association ADEA Albert Nsengiyumva ayamikira maiko apodzipereka pa msonkhano ndipo awapempha kuti ayike chidwi pa zotsatira kuti maphunziro a ana oyambirira akhale abwino mu Africa. Nsengiyumva atakudziwa kuti maikowa akukumana ndi mavuto azachuma koma mpofunika kuti agwiritse ntchito bwino ndipo era chuma chomwe ali nacho kuti maphunzirowa atukuke. Malipoti amaonetsa kuti ana 9 mwa 10 aliwonse amu Africa satha kuwerengera kapena kulemba pofika zaka 10. Msonkhano huu unabweretsa pamodzi adindo pafupifupi 700 am'maiko amu Africa pofuna kuthana ndi umphawi wa maphunziro. Msonkhano otsatira udzachitika ku Abidjan mdziko la Cote d'Ivoire. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhani zathu. Bungwe logula ndi kusunga chimanga la National Food Reserve Agency NFRA lati lakonzeka kugula chimanga chaka chino pomwe boma lapereka ndalama zokwana 100 billion kwacha zothandizira ntchito yogula chimanga. Mkulu wa bungweli Bruce Munthali wanena izi atayendera malo osungiramo chimanga a bungweli ku Mzuzu. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Ulendo oyendera malo osungiramo chimangawa ku Mzuzu unalofuna kuona ngati bungwe la NFRA lakonzeka kuyamba ntchito yogula chimanga kuchokera kwa alimi. Polankhula ndi MBC mkulu wa bungweli a Bruce Munthali ati malo onse osungiramo chimanga mdziko muno akonzedwa kuti athe kulandira ndi kusunga chimanga bwino. Ife takonzeka kwambiri pachomuzira cholinga chathu cha boma lathu kuzera kwa president athu Professor Arthur Peter Mutharika akufuna kuti nkhani ya njala ikhale yakale. Akufuna kuti chimanga chizipezeka mnkhokwe zathu zonse. Tinapasidwa kale matarget ndi akulu ndithu koma tikhulupirira kuti mmene tambira apapa tionesesa kuti tikayamba kugula chimanga chipezeke. Ndiye panopo tikuyendera kuti nkhokwezi kuti tionesese kuti tikamayamba tisasamwidwe, tionesese kuti zonse zili m'malo mwake. Mastaff akhale okonzeka ndiponso tionese kuti mastaff agwire ntchito kopanda chinyengo. Koma chokondweresa Malawi Bureau of Standards awunika masikelo athu onse kuti onse ali bwino ndiponso apereka ma certificate yake kuti zonse zili bwino. Ndiye kuti tikamba ntchito yogula chimanga kayisidwa chimanga sikuvuta kwambiri komanso ndikhulupirira kuti alimi asadandaula kuti amasikelo akoyenda bwanji matani zikuyenda bwanji zonse taziunika kwambiri. Malo osungiramo chimanga ku Mzuzu amasunga chimanga chokwana matani 20,000 ndipo pamalowa pali nkhokwe zachitsulo zisanu pomwe nkhokwe iliyonse imatha kusunga matani 4,000 achimanga. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Bungwe la Care Malawi lapereka njinga za moto 11 komanso zipangizo monga makompyuta 30 ku nduna wa za ntchito ndi luso. Bungweli limagwiritsa ntchito zinthuzi mu ntchito zake zolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana maboma a Mchinji ndi Mchisi yomwe tsopano yafika kumapeto. Analandira thandizoli ndi nduna ya za ntchito ndi luso a Joel Chigona. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Ntchito imene bungwe la Care Malawi limagwira yofuna kuthetsa mchitidwe olembana ntchito idayamba mchaka cha 2020 mpaka na 2025 m'maboma a Mchinji ndi Mchisi. Pano tsopano ntchito yafika kumapeto ndipo bungwe la Care Malawi lapereka zina mwa zipangizo zimene lakhala kugwiritsa ntchito ku nduna wa za ntchito ndi luso. Zina mwa zinthuzi ndi njinga za moto 11, makompyuta am'manja komanso lamya za m'manja. Polankhula popereka zinthu zimenezi, mkulu wa bungwe la Care Malawi kuno ku Malawi Apamira Kuwali anati ntchito imeneyi yathandiza kuti ana okwana 929 achoke ku mchitidwe ogwiritsidwa ntchito ndi kubwerera ku sukulu. Iwo anati pakadali pano chiwerengero cha ana amene abwerera ku sukulu chaposanso pa 10%. Kenaka polankhula ndi MPC mmodzi mwa akuluakulu ku Care Malawi Alimbani Chipembere anati apereka zipangizozi kuboma pofuna kuti ntchito imene akhala akugwira maboma a Mchisi ndi Mchinji ipitirire. Mota apata apereka ukadolonso mwiti magwirisa ntchito pogwira ntchito imene koma akadola enieniwo
akubomawo adakali konko kunchisi ndi akagwiritsa ntchito kwa dalo limene komanso zipangizo zimenezi kuti apitirize ntchitoyi chifukwa nthawi zina amaona ngati project ikatha ndi kuti ena aja ntchito imene chamatha kuyambiranso kumatere chifukwa akuona kuti kuboma kuja alibe zipangizo zoti azikayendera m'minda muja kuti ana akugwira ntchito zotani ndi zina zotero so ndi zipangizo zamayendedwezi komanso monga makompyuta kuti azilemba ndithu kuti zonse zili motere maumboni onse ali motere ndi tufuna kuti ntchito imene ipitirire ndipo ikupitirirabe mpaka panopo. Nduna ya za ntchito ndi luso a Joel Chigona anati Care Malawi ndi bungwe limene ndi bwenzi lenileni la boma lomwe likuthandiza kusinthitsa miyoyo ya anthu ambiri mdziko muno. Iwo anati apitiriza ndipo achilimika nkhondo yolimbana ndi mchitidwe olemba ana ang'ono ntchito chifukwa nkhondo imeneyi ikadalipo. Choyamba tithokoze a Care Malawi amene wakhala bwezi lotamandika kwambiri kumbali ya kagwidwe ntchito kathu kuthana ndi ntchito yolemba kulemba ana. Katundu amene atipatsayo tikukhulupirira kuti atithandiza kwambiri foti tiyesetsa kufikira madera amene galimoto singathe kufika. Chifukwa nkhani yayikulu apapa ndiye kuti ndiyo kuti tilowe m'mamidzimu tilimbikitse tiphunzitse anthu kuti azindikire kuyipa kupititsa ana amene ali achichepere kukagwira ntchito m'minda kapena m'migodi kuti anawa athe kukhala ndi mwayi obwerera ku sukulu. Muzaka zimene bungwe la Care Malawi limagwira ntchito imeneyi maboma a Mchinji ndi Ntchisi, bungweli lathandizanso alimi oposa 17,000 pa ntchito zosiyanasiyana ndi cholinga chochepetsa mavuto awo. Patrick Dambu munkhani za masewero. Timu ya Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itagonjetsa timu ya Civil Service United ndi zigoli ziwiri kuchimodzi pa Civil Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu ya Wanderers inamwetsa chigoli choyamba mchigawo chachiwiri kudzera kwa Adam Wallace. Gracious Kapachika anamwetsa chigoli golo lake lomwe chomwe chapambanitsa timu ya Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa adu zomwe zinapangitsa kuti timu ya Wanderers ibwere pamwamba pa FDH Bank Premiership ndi mapoint 21 pamene Civil Service United ili pa nambala 11 ndi mapoint 11. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Zigoli zomwe zabwera mchigawo chachiwiri ndi zomwe zapangitsa timu ya Wanderers kubwera pamwamba pa mndandanda wa FDH Bank Premiership. Adam Wallace ndiye yemwe anamwetsa chigoli choyamba cha Wanderers ndipo Gracious Kapachika wosewera timu ya Civil Service United anamwetsa chigoli golo lake lomwe kupatsa timu ya Wanderers chipambano. Mphunzitsi wamkulu wa timu ya Wanderers Abompinga Njira anati timu yake inakanika kutsatira zomwe anagwirizana mchigawo choyamba. Kati kuchinyisa zigoli first half so ndikuzowabe kuti mina timantha patali anyamatawa so mwina mafuna kukhala careful kuti sapange concede komano pa half time titakambirana and tinauza mmene timaona kuti tikuperewera tinakonza and second half zinaoneka kuti nayamba bwino kwambiri and even play yathu inaonekano ngakhale ground inali yovuta komabe titokoze kuti tapeza zigoli ziwiri tapambana tapeza 3 points. Emmanuel Zoya yemwe ali wothandizira mphunzitsi wa timu ya Civil Service United wati ngakhale timu yake yagonja izi zaonetsa mavuto omwe iye ndi aphunzitsi ake a timuyi zofunika kukonza. Wena uli kayori team yodi zimenya 90 minutes was 45 minutes so kama menda ni namu just singa blame nali yese the blame is to the coach and the technical panel kuti tikakonza mene kujanyonga kuti anyamadawa ngati kuti fitness kuchepa tikathandizeso kuti akabwerere ku selection ibakhala 90 minutes 90 minutes at the end ukatawata umasanena kuti zingomenya for 5 minutes or 60 minutes ngekubanga ma players choti mu masewero ena omwe analiko timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Red Lions ndi zigoli ziwiri kwa 0 ndipo anamwetsa zigoli za Mafco ndi Ben Mbewe komanso Pris Kachere. Timu ya Masters yafanana mphamvu ni timu ya Moyale 2-2 ndiponso timu ya Luwana Mitundu yagonjetsa timu ya Clark Sporting Club ndi chigoli chimodzi kwa 0. Yamikani Makanga, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.